Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning. So, kita akan sambung pada lecture 6. Okay, so lecture 6 adalah sambungan daripada lecture 5 dulu tentang circuit breaker. Mana kita telah belajar apa type circuit breaker yang ada. Now, kita akan belajar kepada teknik-teknik yang ada dalam circuit breaker punya inilah. Jadi, segi karakteristik how we want to calculate lah. So antara metod-metod untuk extinguish arc ataupun kita kata sebagai inilah kebakaran yang berlaku bila kita make ataupun break circuit breaker. Okay, so ada dua metod yang utama, iaitu high resistance interruption ataupun zero point interruption. Okay, kalau untuk high resistance interruption, okay, kaedah dia adalah arc tu punya resistance akan increase dengan kita lengthen kan, dan dia cooling sampailah sistem voltage tu tak boleh dah maintain arc dan arc tu extinguish. Okay, dan teknik high resistance interruption ni digunakan dalam air brake circuit breaker, air circuit breakers ataupun DC circuit breakers. Okay, next is zero point interruption ataupun kita panggil low resistance. So macam mana arc itu being extinguished adalah pada natural current zero, okay, dia dihalang daripada restrike balik. Okay, so bila arcing ni dia nak build up, so dielectric strength yang ada pada space tu, tak kisahlah apa material dia, okay, air ke SFC ke apa, so dia akan interrupt, dielectric ni akan ganggu, dia akan menjadikan natural current zero, electric current, menjadikan ini digunakan pada semua AC circuit breaker, tak kisahlah apa jenis, kebanyakan AC circuit breaker. Alright, okay, semua manufacturer akan buat macam-macam jenis. So construction circuit breaker tu bergantung kepada dia punya arc quenching medium ataupun apakah medium yang akan memadamkan api arc tu sendiri, voltage rating dan juga form dia, bentuk dia. Alright, so kalau kita kata air brake circuit breaker, of course dia pakai air lah at atmosphere punya pressure. Next is air blast, yang mana dia menggunakan high pressure compressed air. Maknanya kita macam fire extinguisher lah senang cerita. So dia pakai compressed air lah. Okay, seterusnya bulk oil ataupun minimum oil. So ini yang menggunakan dielectric, yang mana dielectric tu yang biasanya dia pakai transformer oil. Transformer oil tu biasanya pakai mineral oil lah, yang kita gunakan sebagai method for extinction arc tadilah. Okay, dalam bulk oil circuit breaker, the contact tu dia separate dalam steel tank yang ada fill dengan transformer oil tadi. Kalau minimum oil pula, dia punya contact yang separate in a insulating house ataupun interrupter. Interrupter tu saja yang ada insulating oil, tu minimum oil. Mana pakai minimum oil lah. Bulk oil tu bulk banyak, minimum bulk minimum. Okay, alright, next is SFC. Of course dia pakai sulfur hexafluoride gas for arc extinction. Dan SFC breaker sendiri ada dua jenis yang utama, iaitu kita ada puffer type. Okay, yang mana dalam breaker tu diisi dengan SFC, yang single pressure dia 4 to 6 kg per centimeter square lah. Dan the pressure and gas flow tu yang kita perlukan untuk padam kita punya arc. Okay, dia macam piston lah, dia akan boost tolak. Okay, seterusnya is tadi single pressure, ni is double pressure, which is the gas daripada high pressure system tu dia release pada low pressure kepada arc tu yang menyebabkan arc tu terpadam lah. Okay, alright, this is okay. Seterusnya vacuum. Tadi kita ada air, kita ada SF6, ada oil. Now go to vacuum circuit breaker. Yang mana vacuum circuit breaker dia fix, dia ada moving contact yang houses dia dalam vacuum.
arc tu di quench by high vacuum lah. Alright. So kita boleh tengok comparison. Okay, kita nanti boleh baca sendiri. What is the comparison between this type of breakers? What type of rating capacity dia boleh pergi sampai berapa? Contohnya kita kata miniature sampai 600 kV. SF6 sampai 145 kV. Small size, current limiting, low medium voltage. Okay. Alright, kita tengok application dia yang berbeza. Okay, so rated voltage. So rated voltage circuit breaker dia diperlukan dalam higher system voltage. Okay. Kalau kita tengok dalam table tu saya akan tunjuk. Dan normally rated voltage ni expressed in kV RMS, root mean square lah. Maknanya phase to phase voltage untuk 3 phase circuit lah. Okay. Dan rated voltage normally is refer as a nominal system voltage lah. Okay, ni antara. So rated dia berhampiran lah. So nominal biasa 240 kV RMS, rated voltage 246, lebih kurang. Dia naik sikit lah, dia besar sikit. Rated ada beza sikit nominal between rated voltage. So we have to different lah. Dan sistem kV ni memang standard di seluruh dunia. Kalau kita tengok ni 6.6, 11. Kalau di Malaysia kita ada 11, 33, 66, 132. Kalau ni beza sikit dia ada. Sini ada 275, dia 220. Dengan 500 sama, 500 kV. Okay. Alright. Rated insulation of CB. Okay, apa itu rated insulation of CB? Dia merujuk kepada power frekuensi yang voltage tu boleh withstand. Dan power frekuensi, selain dari frekuensi, impulse voltage juga. Kita tahu breaker ni dia kena tahan impulse voltage dan power frekuensi. Kalau tak, dia akan mudah trip. So power frekuensi ni akan berlaku selalu dan impulse voltage pun berlaku selalu. Normally bila kita buat switching. Okay, sudden switching. Alright. Apa yang punca kepada power frekuensi over voltage ni? Okay. Power frekuensi over voltage terjadi disebabkan oleh regulation dalam sistem tu sendiri. Okay. Dia boleh jadi due to Prenti effect, higher tap setting, terutama untuk transformer yang online tap changer, dia berubah. Okay, so breaker kita sendiri must be capable enough to withstand this power frequency over voltage bila berlaku. Okay, macam mana kita nak verify the capability of kita punya breaker adalah dengan membuat withstand test dan impulse voltage withstand test. Okay, jika breaker kita dah subject dengan impulse, macam lightning ke, bukan lighting lightning surge atau switching surge, dia sepatutnya dia okey. Dia boleh running macam biasa. Okay, dia tak ada tiba-tiba trip. Okay, sebab of course even though kita dah ada lightning arrestor, of course akan ada residue surge yang lalu dekat kita punya breaker. So breaker kita boleh withstand that kind of situation lah. Alright, during a single line atau ground fault, voltage daripada line to earth dia akan increase up to square root of time of normal value. Jadi value yang insulation kita kena tahan adalah lebih besar. Okay. Especially kalau ada earthing system that non-infective lah. Okay. So insulation dia kena tahan ground fault, insulation between live part, earth part, insulation between poles, insulation between terminals. Okay. So dan the insulation itself on the breaker itself adalah bergantung kepada structure form of the circuit breaker dan rated insulation desired. So kita design tu bergantung kepada keperluan. Memang kita bukan pakai berdasarkan pakai je apa ada. No. We have to design, we have to calculate the right numbers, the right value for each substation, for each application. Alright. So next is rated frequency. So normally memang frekuensi kita 3-pole circuit is 50 or 60 Hz. Ini standard di satu dunia. Okay. Sepatutnya
the characteristic of current breaking capacity bergantung kepada frekuensi rated kita, which is 50 atau 60 Hz. Apa kesan dia frekuensi ni kepada circuit breaker kita punya karakteristik ataupun behavior? Apa kesan dia? Apabila ada temperature rise, terutamanya kepada current carrying part, metallic part kan, bila ada lalu current, of course dia akan ada temperature rise, heating. Dan that heating yang berlaku adalah dipengaruhi oleh eddy current. Okay. So eddy current yang berlaku tadi, okay, metallic part tadi kan. So eddy current ni kalau kita tengok dalam motor pun ada isu eddy current ni. Dia menyebabkan frekuensi akan meningkat. The increase of frekuensi. Okay, jadi circuit breaker kita tu, dia kena ada limit of the temperature rise. Okay. So kita kena needs D rating, rating yang rendah untuk application for higher frequency. So okay, the frequency itself, okay, adalah number current zeros per second. Jadi the breaking time of the breaker adalah bergantung kepada masa of the half cycle. Masa dia buat extinguishing tu, nak padamkan arc tadi. So breaking time tu dipengaruhi oleh frekuensi of the current. Okay. Makin frekuensi berkurang, makin lama masa untuk kita breakingkan kita punya arc tadi. So dia mempengaruhi. That's the frequency. Okay. So the increase in frequency akan menyebabkan the increase of TRV and the rise of TRV. Okay. Dan pada keadaan yang begitu, circuit breaker kita ni yang kita design ni, dia kena boleh, dia kena withstand a certain condition. Alright. Compare dengan ni saya cerita tadi adalah AC circuit breaker. Kalau compare dengan DC circuit breaker, dia punya principle dia berbeza. Okay. Nanti kita akan tengok apa perbezaan. Okay. So tadi cakap tadi tentang surge voltage. So influence the TRV. TRV ni merujuk kepada transient recovery voltage. Maknanya terutamanya berlaku dekat high voltage circuit breaker lah. Tu transient surge voltage. So DC punya CB berbeza dia punya principle. Alright. The rated normal current ataupun rated current RMS value, dia boleh carry continuously. Ingat takkan terus-terus tiba macam tadi tiba ada something abnormality, ada switching, dia akan trip. No. Dia boleh withstand temperature rise at a specified limit lah. Okay. So preferred value kita, current RMS kita 500, 400, 630, 800, so on and so forth lah. Boleh baca pada slide saya. So contact kita dengan ada punya parts current carrying lah adalah bergantung kepada limit temperature, kenaikan suhu lah. Okay. So contohlah kita ada conductor yang dia bawa certain value of current. Okay. Dan temperature itu akan rise bergantung kepada material itu sendiri. Conductivity, sama ada dia pakai copper ataupun aluminium. So conductivity yang berbeza, the temperature rise juga akan berbeza. The more conductivity the material, the best lah, which is dia akan lebih baik. Okay. Tapi sometimes in this current world, because of copper punya harga, kan kadang kita opt for material lebih murah lah. Kalau dulu kita punya, macam contohlah kita kata tentang silikon, kita punya IC dulu pakai emas, sekarang dah tak pakai emas sebab cost kan. Alright, the cross section of conductor akan increase with
kalau lower conductivity, of course cross section akan besar. Compare antara aluminium dengan copper. Copper kecil berbanding aluminium. Okay, so kita akan gunakan magnetic material. Okay, penggunaan of magnetic material dalam closed circuit harus dielak. Sebab kita akan menyebabkan ada hysteresis loss dengan eddy current. Kita tak nak berlaku itu. Alright, so rated current, circuit breaker kita boleh verified dengan membuat temperature rise punya test. Okay, next is rated short circuit breaking current. So rating short circuit breaking current adalah the highest RMS value bila berlaku short circuit. Current berapa? Current tu. Yang mana circuit breaker kita sepatutnya capable untuk berada dalam keadaan tu sepanjang TRV punya keadaan, transient recovery voltage, dan power frequency punya voltage. Dan dia dinyatakan dalam kilo ampere RMS separation. Okay, so kalau kita tengok figure tu, bila short circuit berlaku, the value is T is equal to T1, dan current, the breaking current merujuk kepada current yang berlaku pada instant saat kontak kita terpisah. Okay, alright. Dan kalau kita nak cerita tentang transient recovery voltage ataupun TRV, ia merujuk kepada transient voltage yang terjadi across breaker pole selepas up to interrupt. Itu nama dia transient. Dia akan transient ni macam dia ada waveform, dia recovery. Dia akan macam ada certain up and down, and then dia akan recovery. So kita akan that value selepasnya settle up interruption. Okay, kalau kita tengok sini, this is dia punya karakteristik lah. Alright, voltage between, this is the recovery voltage. Selepas ni kita punya ni lah, ni saya cakap transient TRV tadi, transient recovery voltage. Transient recovery voltage. Dia dah ada transient, dia striking. Nampak? Ni recovery voltage kita. Macam mana berlaku bila fault clearing dilaksanakan. Fault clearing. So fault clearing of course akan ada arc extinguishing yang berlaku. Alright. The rated value transient recovery voltage adalah ditentukan bergantung kepada rated voltage kita punya circuit breaker. Okay. Condition ataupun keadaan TRV bergantung kepada power frequency, dan juga circuit breaker sendiri ada limit of breaking current. Berapa breaking current? Sebab ada case juga kita punya breaker cair disebabkan oleh breaking current yang terlalu tinggi, which is dia memang ada limit dia. Okay, so limit tu ditentukan oleh apa? Limit tu ditentukan oleh kita buat short circuit type test. Okay, so masa kita buat short circuit current, so kita buat breaking test. Breaking tu break lah. Okay, so breaking test, kalau kita tengok ni, dia express dalam dua value. Ni kita tengok ni. Okay, demonstrations of breaking current. Kalau kita tengok, AA adalah envelope of current wave, normal, okay, normal dan juga displaced zero axis off. Kalau kita tengok pada line EE itu adalah pada ketika instant of contact separation dan berlakunya peak IAC atau component of EE. Ni dimension of breaking current lah. Okay, so the breaking current itself, okay, the RMS value of EE given by IDC over square root of 2. Kalau percentage dia pula IDC over IAC times 100. Percentage kan? IDC over IAC times 100. Current of DC, current AC times 100. Alright. So dia punya RMS value normally kita express dalam value 8, 10, 12 on and so forth lah sampai 100 kilo amp. Okay. Pada biasanya kita dah
breaking capacity of breaker biasanya kita letak dalam terms of MVA, yang mana to calculate the terms of MVA is square roots kV plus kilovolt times kilo m. Kilovolt tu adalah, tadi kalau kita belajar adalah rated voltage, kilo m adalah rated breaking current, dan MVA tu merujuk kepada breaking capacity of our circuit breaker. Okay, alright. So untuk menentukan the nilai MVA ataupun breaking capacity adalah kita kena calculate the fault level. Okay, dan sekarang ni dia dah express dalam kilo M, dulu dalam bentuk MVA macam transformer juga okay, nilai MVA. So dia akan ditentukan bergantung kepada condition of transient recovery voltage kita, dan kita kena ambil take account both breaking current dan juga transient recovery voltage. Okay, so bila kita pilih circuit breaker kita untuk certain location, kita kena tahu the fault level yang berlaku dekat location itu. Okay, adakah kita punya rated breaking current tu sesuai atau tidak? Bukannya berdasarkan apa available. No, we have to calculate, we have to design. Okay, next. Tadi breaking current, now is rated short circuit making current. Okay, bila dia dah break, of course dia kena make balik. Dan masa dia make, memang akan ada current increase. Okay, breaker dah dapat signal trip coil. Dia tripkan coil kita dan breaker kita trip. So breaker kita trip, breaker dah buka. So ada certain breaker dia akan reclosure, maknanya breaker try to close. So bila keadaan macam tu, fault tadi tak clear lagi, fault tu masih ada dalam sistem, kita close juga, kita paksa dia close. So in the case of this situation, current akan increase to the maximum value pada peak of the current loop. Okay, dan circuit breaker kita kena withstand that current punya increase tanpa ada masalah. So the circuit breaker dia sepatutnya kena dia punya mechanical force, of course lah. Okay, macam mana kita nak verify kita punya circuit breaker boleh tak buat ni, making current ni bila berlaku fault ni? These capabilities kita try dengan buat making current test. Okay, so rated short circuit making current adalah peak of the first current loop bila berlaku short circuit tu kan, IPK, IPK kan, which the circuit breaker dia capable untuk making pada rated voltage. Alright, the rated of short circuit making should be kurang-kurang 2.5 times of the RMS value. Nampak 2.5 time. Tu rated making current adalah equivalent 2.5 times rated short circuit breaking current. Nampak? Minimum, lebih bagus. Sebab kita tahu bila keadaan making, fault masih ada, current yang ada dekat dalam sistem sangat tinggi. Dia 2 kali ganda, 2.5 kali ganda. Alright, so in the above equation, kalau kita tengok factors convert to RMS, factor 1.8 is take into account. Okay, of the circuit dia sama rated making current sama dengan 1.8 square root of 2 times rated short circuit breaking is equivalent 2.5 rated short circuit breaking current. Alright, circuit breaker breaking time, total breaker time selepas dibuka dan tutup balik. So itu adalah fault clearing time. Fault clearing time ni adalah masa dia nak clearkan fault lah tadi. Sama ada fault tu dah clear ke tak clear ke, itu adalah total fault clearing time. So masa dia adalah relay time plus dengan circuit breaker time. Itu yang kita panggil sebagai total break time. Okay, dan kita kena faham dalam sistem in extra high voltage transmission line, dia memang fault clearing dia adalah kita boleh kata sebagai rapid, cepat. Okay, so circuit breaker dia akan boleh withstand up to 2.5 cycle lah. Alright, ni kita tengoklah technical data voltage. Kita tengok dia punya rated current,
rated short circuit breaking current berapa? Dengan rated making current. Okay, tengok berbeza. Okay, short circuit berapa kali ganda? Tu, kali 2.5. So sepatutnya dia boleh. Ni design dia lah. Nampak ni. Dia boleh. Kalau SF6 lain, ni SF6 lah 6 without closing, 12 without closing, 20 without closing resistance. Alright. So untuk distribution system, berbeza dengan transmission system, fast clearing is not necessary. Dia boleh lah. Dia boleh bagi macam, so cycle dia 3.5 lah. Dan total breaking time berbeza. Kalau 12 kV 8 ke 120 millisecond. Kalau 36 kV 40 to 8 millisecond, which is tak sampai pun 1 saat. 0.4, 0.8, dia cepat. Lambat tadi pun 1.2 second, which is sekelip mata. Dia cepat. Dan kalau 1.5 kV less than 60 millisecond, sangat cepat. Almost instantaneous. 420 kV ataupun 500 kV dan sistem Malaysia less than 50 millisecond. Alright, ingat fault clearing time. Fault clearing time is equivalent to relay time plus circuit breaker time. What is relay time? Adalah instant of fault to closure the trip circuit, dan circuit breaker time adalah opening dengan arcing time. Okay, itu saja untuk circuit breaker sambungan hari itu. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a very good day. Have a good day.